Watch the camera. Watch the camera. Camera. You can sit there, it'd be better. So, just...
Kua tōtōni au, e se ke whai, ai kamata o e whai lotu, o e pōni. Tikai ki whai ha, whai lotu, tumua ke u. Atua whakatapu. Ki e whai lotu koe. Pea mo ina whanga o whakawhainga maali e. Ki e whai ai, ai whatongia ma mawha koe. Whakatapu ki he, sino e pekia. Pea whakatapu ki he uitou. Pea he ki whanau paia. Whakatapu ki he ulumotua. Pea he ki he whahu. Pea moku mautoro ko toa pe. I lot whaleni. O tonu ke au at ke ai. A whakatapu. Whamre mole. Kai ke ulawe hingoa. Nā toha taha. Pea i tengi au. Kamata ke tau whai lotu i he houani mo kata ko me pe i lalo. Himi whāngia uataha. Whā uataha. Te uspela ato ngai himea, ngai le ves mea. E li atua ho fuka venga e. Toke fua he o tua. O mea kotoa pe. Ki ai, o ngai mea mamafu. Tene pōpō hoa ta mai, mo tofa hauha. Ngā ue a ngāhi aho ao o tali e neang. Ko tahi o lao lao, ta lolo e matanga.
iwa mai e whaosi e o si tala te mawhai o mea. E lava pia e whai ngata ko e puli e fuea. Ko le ki taulot. Ki taulot. E klei ko koe ko mau tamai whahewan a ho a fio. A koe o tatau ai pe he anea fi mo e honi. Patek pehe ai pe o ta ngata. He koe o tua koe, tau me e kamatanga. Ne kai ki ngauhi a ea Fiona, kana e whakatupu mai. He koe o tua koe, o maurutai a univers koe. Whiawhialahi ho mauloto, ko hi koe mau au sia a e whiawhi koe. Ko e whiawhi pe ma whaanga, pa ma whaamaheni ai, e ne hoko. Ka ko ne hoko koe i e houa koe ni, pa mau tuk whawhitai pe ki e hawhio. Whiawhia e mau mōi, he mau ngō i pē, ai kei sii, ai ngai whaingata au mau fōu ai. Pēu mooni ai punake, tu pupu hono i whia, pēu whihi ono ngā hihara. Kai whiawhia ho mau loto. Koe uhi, he kokoe ne whai ho mau tataki. Ma wha mooni ki e sāme, he kai te mau masiva, he tataki a hea Fiona. Pea hio o tataki, he kai te mau tō ai, ki hakovi, ka te mau hao ai, ki halelei o pōni. Mau whiawhia, he uku ke tataki ki mau tōru ki hangahi ve vai, ai au taf mali. Pea ke whawhanga ki mau tolu, me he te pile maho ta whea, kua ke teu. Whawhtai ho mau loto, i he whiawhi koini. Mau un mai, pea mo loto whiawhia mo hanga maalie. I he mau ilo, o kuke a whio heni, ke whai ho mau whakamonu. O kuke i heni, ke whai a hono whakateunga, ho mau tangata i loto. O mau whamalo ke at koe o tua. He mau ilo i whakapapau i he mau mo ui. O kuke unu mai. Pau ke hau ki he tangata, tala mai e he wholawhola. Ka pau te mau vete e mau ngāhi whehala ki at koe, te whamole ki mau tō. Malo e ki ai lahi ho whamole.
Tara mai nā ki hoko mai o pekia, ko hike lava i ho mawhakatau a tāina. Koho taa, aho mau holo holo anga, ki e mo ui tangata. Ma hufia ho whale i he whiawhini. Ko uhipe, ko mau tō taha koe. Ko nere tō tau e whanonga anga. Ko mau whawhra i pe o tua. He tō e taha, kai tua e taha. Mau whiawhia pe o tua ke mau taliangi. E koe tūtu uni hawa pe ia e awhiona. Mau nofo pe o tari whekau, mo whakahongoha. Ma whanga atu o tua ki awhiona, mau lotu atu. Neongo, ko ta mau e iki ko maa vai. Kau mau whapupau e mau ilo. Kuone i o tafa aki o tauhi ki hawhia. Koe whakaamu ia o tua ka te ki mau tolu. I hoa koe. Ke pehe mai ha taimi. Mau kau whakataha. He alofi o he hau. Mau tuku atu he hoa koe ni ki hawhiona. Ai hoa. Uito. Pehe ke si whanau pai ha. Moi whanga mō puna. Toaka ki maulawa e matolo mea. Ki maulawa o whakawhi maali eiki nau tō. Ki maumau hakloa ki whakatatau aki. Ai wheo hui. Pa mo ngai whainga maali e lahi o e wheo hi. Ni mau kau whataha mo ki nau tō. Kau mau whataha mai pe. Ki e whetu ko e mau ilo. Ko e ni pe ai whetu. O whinangaro i ai a whiona. Pea te tau whetau laki ai. Whai tāpuak mai ke te mau tōru hono koto. Whai tāpuak mai ki he. Ka kai to tōko nau huwhia. Ai whaleni, koe whakapap whakaos. Ki o mau toko ua koe. Ma whanga tua tua koe ngā. Koe whaamili. Koe kāinga, koe maheni. Ki a wat ki ai. Ai ki lesi. Pea moe ofa hawhia. Ngawe anga e whia whiniu, mau te kaki atu. Ki a whiona, ai hiwa, moe lotu. Ke kei whakalea pe he a whiona. Tau whanonga moko he toenga o ngā ue o e whia whini. Wha ulotu ai a whiona. Wha kato e mau te kakato. I mua pia ki i mui. Tō hema mo tō mtako. Pia tuku ai ke kei hoko atu i tau whio hi. Mo e a whiona. Wha ulotu ai a whiona. Mau kol kotoa e ngai meani. E hua peo alo su Christ. Amen.
kok mai be e ki I le son ko ni ko tui be e aonga pe ka te tau tō tā pe ni o ngai le son manako o loa pako fia pe ke u tō mai ki tau whanong ki ai. Siope vai taha hiwa ka ki ulawa tuia ea lolo. Kau hai kotoa pe ai whakau kau. Ki whakau kau koini. O mo ui pe a ho koili. O mo ui pe a ho koili. Ko takai e ni hono ua o e whetakai a siope mono ngai kau ngā mea. Pea ko e ne tali e ni ai lea a hono kau ngā mea maheni ko pilitati. I he nau whainga ke te si e tui a siope. Kau hange ko lawe nei, ko ngai kau ngā mea ko toa pe ni a siope. O hange e ni hala aunga a siope. He nau loki ia mo lukia. Ko hoko a ngai whaingata a whakamamahi ko e niki a te ia. Ko nunua o ene whaianga hara ki he otua. O ta ngali ki a siope. Ke lau e ni ko hono ngā kau ngā mea. Kai o si. O ka kia nau whakanonga e taha. Ko e waloki pe. Pea moi whakaanga. O tuku e kina si ope. Kau hape I he tali koe a si ope. He konga ki mui o le soni. Ai I kai ha ana hanu e taha ki he otua. Seu kei tū mau pe ai ne tui. Ki hono huhui, whakamouhi. Ko ne kole koe ki a pilitati. Tuku pe a ngā himea o ku hoko, ka pau koe tau tea. Ka koe mea pe ia ai o tua, he ko ia pe foku tene fufu ia. Me he mata o e mate, mo mamahi o kakano. Ko alwatu koe whakaosi osi ai wahini. Tok tāpu ni osi ai e si ope, ai ngutu hono ngā hikau ngā mea. He ne tali. E hoko mai ai lelei mo kovi. Neongo e heka e ngā hangata magi, mo no wawau aki, ai mawhua I pū. Ka nā mo ia, o kei mamata I pēkia eloha. He o mei ai a hono koeli, ke whai ai huhu. O tāu, ke tau sio. Me he whahinga tui koe ni.
Ke hoko mai pe au hā ki hono whale, pe a heka moe mamahi ki hono kakano, ka I kai pe e a whiai, me he ofa ki he otua. He uke I he otua pe, ai kotokotoa. Tanlahi ma whaa, ma makawa. Te hanga e loa o mai e ki fwoi. Wahe koe, pa e ke angia. Lo, ke tau whaikau ko toa peo kuke. O ke hanga I mai ka koe, pa ki fuu hinga ka. Na mai lo, pongia. Koe ku moui, o kutuu, e tepu, o I wahe tāhiwa. Pe koe ku moui pia. Ko whawhtai pe ki he o tua. Nonga I kai ki ulawa, ma ku pusi. Ka kutui pe ngā ue mai pe a tua ke tau ngai. Mo ui tau ta. Ken whakai no hino. Ki he mo ui. Tol war noa. Ko tau him whakao si. I whai lot koti. Tol war noa. Ko mo ui a kakai. Ko pisi a kauata. Nai mata hengi pe, kai mate, kai mai, o ka tua e la. He la a, ne whakaafu matangi na ni whaakmai. Ngā ngana lewa hono lau, mole hono fu masani. Pehepe ai kakai, ka si I pe hono ngā hita. Noi kai masani ia, mo whakao whao.
Kako i whamai me whakasi. Tuka mate ki nga u. Awe au he te si. Mai, a ka umu morea. Tō ubea e parakomisi. Tapu ke o tua mawhi. A tapu atu ke whanau ma whama puna oi. Tapu atu ke hama tapu. A tapu atu ke kautala eiki. Whai te kau. Atu hine whakatama make. Whahu. Te he whakatapa. Te rit. Kua moe loa. Ka puhinga o tau hine e anu. Whakatapa ka mo tōko tōko la mai. Te kau, ato ne, ko punga te whika oku, te hege te whanau paia, whakamāola, te hau whakaingasi aki mau tō. Kauru e hokai ahana hiki a Tevita, tō kaupaka, tō rokwhare. Ko mea mai a honi whakahoko wholokolo. Ka he mahe mai wholokolo me manako tia te riki. Te tau moe hao. Ma to'o atu. Ma mahi. Whangata ia mai ia mauto. Koi e ko atu e whamaola. Kia koe te he ki he sasi i ngai tingi. Ko ngako mo whakahoko whatomia. Ma lawa ke ma ko'oi. E ma mahi ko tōku ma o whai. E koi ai whakau. Wāku te whamaro. O whakekau e tia mo punonga. Mo whai whatomia o whanga mani mua. Te welenga maanga taua. Kore atu, katak, iai pigi mani o ke hamu te mai, mātua, o laga ki ai, mea ki ai maui ki ai, lao. Moimoi te tau
fue Sasio Moroa, que fue un feito, y acá, que pide, como hoy veo que a los días, por el poco equipeito, for the non-common speakers, our program tonight will begin at 10 o'clock. So if you'd like to say your farewell, you're more than welcome to do it. At 11 o'clock, Moimoi will go back. We'll be back. And then tomorrow morning, he will be here at 9 o'clock, 9:30. There's a family service tomorrow, and we will say our farewell and goodbye service at 11 o'clock tomorrow. So may I ask for Moimoi's congregation, please make your way to the hall and have something to eat and some refreshment before it's too late to eat. And leave the late eaters for us. So, mafe bahu, kung kakaki, o kaya si nai,
mali ko kai mu te fia mata mu ta ko le ape ha pa tu ha pa ko tai ta fa ha ka ta ki hi vai ua me fa mo ko puna nu ni a hel tawa me fa mo ko puna al fele ki la ko toa me lo to fo ya ko i hen mo te hina ko isa ke ma fa ha ko ki hi va pe ua me ki api ko ni mo o fa me ui tau ka uma ata ka tā tau ka mo toe na whanau ni whakamaka whae o whās.
Whatolo atu. Tapu pe moe o tua mafi. O kua fio i o tau lotolotonga. O tapu pe mohono whare tapu kua whatapui koe hawa ki he wani. O tapu pe moho eiki kau maha matapure. O tapu ki he whahu. Kau mai ulu motua. Fie whatapu i e whewhini. Ki he pekia o koe pā. Tevita tua moe loa Loseli. Whatapu ki e witou. Kau mai whanau. Kau moe whangamokopuna. Whatapu atu ki he moderator-elect asiasi whatataha i Australia, wahenga New South Wales, pe mo Ken Pela. Whaifkau mata havea hiri au. Kau mai kau takilotu kotoa be, mo mea i he api o Latu, ke whawhi au, ai tamau eiki koini. Whatau whoki ki he whaifkau o e wahingani. John McCain, kau mā ai Church Council. Ko hinga e ko i heni, ko e whakafofonga. Pe te ulawe ki ai ana yangi. A koe whainga maari e ke whai ha tau whakawhamiri. Ulu motua, o kore whamore atu. Te ungao e aki ai ngore a lo ua, a rea whakapapalangi, pe mo rea whakatonga. E kumahino ke te au, o kuiai e kā inga muri, o tua mohe loa. Pea unau i heni ke whakawhi au mo ki tau tolu i he whiwhini. I have just asked permission that I will do this devotion both in English and also in Tongan, for I know that members of this congregation, by which Tevita Tuamohiloa is the chairperson of the church council, and their family is quite involved. I wish to share with you as well in this service. O mea bei lalo ki tau hiwa, i ni mangi au walunga fulu mātaha o i himi. Ni mā walu taha. Tō o kulau arerei o langi, hono fu mahu mo hono masani. Ka koe mata o hono koloa, ai ha ai eiki tai hano pulonga. Ka sio pau lata iau, kau ka sioa a hono fofonga, te lata iau. Oh
toki hiwa be I hono tolu. We'll sing on the third verse because I want to tell a story in this hymn. Tō o gulau ki hono nofo koia, tai hama mahi, tai hape kia. Ka koe mata hono koloa, ai hā ai eiki I he taimi kotoa. Tō e iai a ka kai nei kuna. Koe kau mafi o ngahi whanua. Ka koe mata hono kautoa ai eiki ofa ne mate matonga. Kai kai ka kai si. Tō koe tāne ki ngā pē ia, si ngāhi kupu māwai he peki a. A te lata ke sio ki ai, ka koe ei ki pē tēne whungan. Tō koe ngāhi le lei o langi o ku tō mau o I kai ngā tuwai. Pea ka osi ha ngāhi kuonga, teu kei to oa pē I hono fofonga, ka si o pau, lata I au. Kau ka si oa hono fofonga, teu toki lata I au. Tō e mahi Ki mwambe ke lau handau whanawhara, ki e whiwhini. Tuk me mua ke o mao ai whainga maari e koini. Ki whahoko atu ai whie kau ngā mamahi. Ka mei he moderator a nisa were Ken Pela, Reverend Simon Hansford, ki moderator elect, ka mā ai wito ka moi whānau. Ai omi ai ne Latu,
mo ne whakaamu ke te kimoutolu ai merino me mo nonga ai eiki. Pa mo ne whakamalo mai ke te kimoutolu, ko hipe, ko e tamai o eiki koeni. E kuiloi e sisi, ai ne mo ui, pa mo ne mate, pa mai lotu ai eiki. Whaamu ki mo ilo, o kune mana tua ki mo tauru i e ne lotu, i kai ngata bei he whiwhini, a pongpongi, pa mo whanonga ki ka hao. Kai ngata bei omi ai whia kau ngā mamahi pia mi he sea, ai Tongan National Conference, whaifkau wheke kamitoni. Kau mā ai sea, atokon sea o i Tongan National Conference, whaifkau wala motu palu. Ka mo sekeri tai lahi ai konferenisi, whaifkau mo sese taufa. O whakafofonga mai ai ofa, ka mo lotu. Pa mi he Tongan National Conference, ai whamiri ai kakai tonga kotoa be o CSC i Australiani. Ai nau manatu awha ki he tamai o eiki koeni. Talu be ai kamata ai National Conference mo ne whalute ai whamiri pe mo siasi o Griffith. Ke nau kau i he konferenisi ai ka kaitonga i siasi Uniting Church i Australia. Ompea nau ofa mo lotu, mo whatawange, ke te kimoutolu, ai nonga pa mo whimarie ai eiki. I also bring to you greetings from Reverend Dr. Raymond Josser, who is the director of the Mission Enablement Team, by which I am part of. I am the intercultural consultant for the church, and that is partly why I'm standing here. Because for us, Tevita Loseli is one of the greatest missional leaders of the Uniting Church that we ever know. We haven't seen a lot of churches in Australia, and in particular in the Uniting Church, that have so many cultural groups worshipping together as it is in Griffith. That is attributed to this man. Raymond wanted me to share with you, and also with Reverend Martha, how grateful the church is, had been, because of Tuamoheloa. Thanks be to God. If I may share with you this evening as an encouragement, ke hokope ko e poupou ki family i e whanonga o tau whai i he ahoni. Me he tohi a māteo vai hofo mātaha ve sua fu māwalu ki e tau noa. O gai ngā hirea koe ni, hao kia te au, a ki mau tau ko tau bea o ku whakaangosia mo mawhasia, pa te whakamālo lo ki mau tau. Ai e o ki o ke te mau tau, ka mo wako i a te au. He o kou whakataki mo anga whanga toa,
Pa te o iloha, pa te mo iloha mālolo i ho mo lau māri e. Te ko ioke a ko molu. Pa ko kawenga a ko o ma. Matthew 11:28 to 30. Come to me, all of you who are weary and burdened. I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy, and my burden is light. Kawa tu kiai pe mosione vai hofo ma fa. Pa ua fitu a vesi u kiai ngā hirea koe ni. Koe ku alwe ni kau toku ha fie maari e kia te kimoutolu. Ko ha fie maari a aku o kou whanki atu kia te kimoutolu. O ki kai hange koe whanki a mamani. Kai ku whanki kia te kimoutolu. Owa nā tuku ke puputu homo loto. Umaa hane mana wahe. John chapter 14 verses 27. Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. Jesus said, in this world you and I will face all sorts of troubles, including death. That is why if we, like today, are burdened and wearied with the passing of our dear brother, friend, and fellow pilgrims passing from us. But Jesus invites us, come to me. Do you know that most people will walk away when trouble comes? They walk away from God. But the very essence of God is not to bring us discomfort, but to be our comforter at this very moment of our journey. Koe wholofonga be a siso, I hoa mo ui I mamani, ko bau ke mo whikoke pa mo ngahi whaingata I alahi. Ko hinga ia I he ahoni, tau whanongoa e whaafe u whai e siso, hao kia te au. Ag mo dolo o mawhasia, mo ongasia, pa te watu a malolo. He koe ulu nganga ia o tua. O kune tō ta whaki e te tautolu, I he ngahi aho e whaingataa. That is God's character. God will never leave us, nor even forsakes us in times of troubles. Instead, God will walk beside us to guide us on our way. It reminds me of a story. And once in a young family, the father had an accident and passed. And because the mother had all these young children, 3 of them, she did not know what to say to them about death. But on their way to the funeral, the sun was coming straight at them, and it was a hot day, maybe like today. But as they came and stopped at the light, everyone feels the hotness of the sun. Suddenly, a huge truck just come slowly
and stop on the side. Do you know what happened? The shade of the truck fell on the vehicle where this young family was. Only then, the mother thought to herself to ask this question: children, would you rather struck by the truck, or would you rather struck by the shade of the truck? To which the eldest in the children, who was 10 years old, responded, "Mom, I would rather struck by the shade of the truck than the truck itself." Mom then turned and looked at their eyes and said, "Children, that is what death is like. It's only like a shadow for us. Because the truck of death strikes Jesus on the cross at Calvary. That's why you and I know that your dad is not dead, but he is alive with God. Ko tui ka tā puang kia, oi whanonga o tau whai e a koeni, ki e wito ka mai whanau, pe mo whangamopuna. O ku hange bea a honi, ko e ata peia oi mate. Pea nei nei, ke lawe kia a Tevita, i he sāme manako o e taha kotoa be. Sāme ua torupa koe whao e vesi. Eo, neongo e te alupe, i he ata o ku mau a kia ia mate. Hei kai te umana wahe ki a kovi. He ko koe. That is why the psalmist, in one of the known psalms in the world, responded saying in Psalms 23 verse 4, "While I walk in the valley of the shadow of death, I will fear no evil at all, because you are with me." A widow, au mā, ai whanau ba mo whangamopuna. Ke whaifkau ka mā, ai whangatofa awhine. Ke whangatehina, mo whangatoa ane katoa mpe wiheni. Whawhetai be moa, he koe lau whanonga i he ahoni pa mo tamau i kini. Ko e ata pe ia o e mate. E nai tari, e Tevita tua moe loa, ai mo ui ki honoloto. E mahino, ko e kamata anga eni, o e lau whanonga i he tui. That's why we are confident today, because Tevita tua moe loa has accepted the life of Jesus in his heart. So that as he is lying here, it's only the beginning of his journey with God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ke tau lotu. E o toa, mau whawhetai lahi atu ko hiko tamau e kini. E nā ne hoko ko e whakakoloa mo e tāpuaki,
me lotolangi. Ki hono family. Ki he hoa pe mo whanau mo whanga puna. Pe au sea e sesi. Whafofonga mai ai moderator. Ai sea o Tonga National Conference. Pe mo tare kita o misiona ai sesi. Mau whamalo atu kia te koe. O mo hanga atu peke ke hanga I whafonga mai. Toko ke mau sia I he aho whainga taa koe ni. Aho whanonga ta whaaki e te mau tolu. Pea mei taimi ki I tāne ti. E wāwha o ta mai pa moi alo. Ma lau maare maoni oni. E meni. Ko kole wha mole mole atu. He ku nagai ke ukawa polo kalama. Ka kou tau ta utu pepe a kou pehe ke uwhai atu haki I lea. Ko ku hingoa, ko tonga kulaia, tupo o furivai. Ko lahi tahau e whanau e toko hongo fulu, o ku kawa e pekia. Pehi e taimi kone o ku aia koe moderator kone o uhinga ki ai whaiwhikau. Koe si taha ia I at mautoro whanga sisters o e pekia. Taimi kone nau lele mai ahe tau ko osi ki he mea whakaeke o mautunga ane kone ko pasiaka. Na iai pe mea lahi na tokanga ki ai. Ke ulea ki ai o whikau aki pa moyanga mau nofo koe whanga siblings. Pe au whoki au kai ke haku taimi, ke utala noa ka nau tolu, ka na aku nofo ia o toka ia I hoku loto, ko ha mea totonu ia ke ulea ki ai. Mana tā ma lewa ke tunga ane koe ni, o lea mai ki ai, tau talange. Moheloa, o kui ai e mea o kou tokanga ke ulea atu ki ai, ke whakotuutu o anga e tau nofo, ke he mea o totonu. Nā tā tupu hake he taongo kui, ko tangata na ma tupu hake ai tamai e ma whawhine e ki, ko tangata e na mahu inga pe ki ai mea o totonu. Mena ku lea mai ka moheloa pau tāngi au ke ilo, o kui ai e mea lahi o kou tokanga atu ke utala atu ka te koe. Mena I longa pe toko taha koe nipa ne tala mai ka te au koe ha. He koe hinga ko whanga sibling o nau mate nau toi mana wahei a te au. Pea nā kulea mai ki ai pau tarangi ai loa, ka iaha aho peheni. O kou loto ke tau whakatontonu ki he mea utotonu. Pea au tarangi ai. O kui ai ho whanga mehektanga. O kou maheni lelei mo tangata eki, biological father a moheloa, ko mahe taloa. Pena ku ilo I lelei a eneongo kui, a nuumia, pea mo taloa. I he mataimi ka nama kei tupu hake ai, na manofo I he tokoua si e mawhine eki ko lilio, na mauhoa ia ka pea tu I tawake. Koe whae koe ni, koe ia na neohi hake ki maua, whakataha, pea mo yonga mātu ai mau whae. Pena na e longa mo he loa pau tarangi ai. O kou fie mau ke whakatontonu ke whae me utotonu. Ka ia aho peheni. Fie mau ke o mai ai whanau pe ko me tanga totonu, tu whine ho tamai, ko whahau ia. Pena e tangi toko taha koe ni pa ne lea mai ke te au, he kune osi I mahino I hok whahinga ulunganga. Pena pia mai ka te au, sister,
mo ene tangi. Le pe mai ka te au. O ke loto ki ai, ko pean. Ko e ku loto ene o ko tātu ai. O whiema o ke whai e mea o totonu. He ka pau he ikai ke tau whakatontonu, te tau alo whehala ki ai pe, o au ke ngatanga e tau mo ui, pea tupa ke tau whanau, kai te nau whai nau tō mea o totonu. Pea tarangi ai, o ki ai ha tu whewhine ho o tangata e ki i hena, tamea io, o kou ilo i pe ku iai tu whewhine ku tamai, nau nofo i sene, mo ne whanau ka kua pe ki ai whine e ki. Ko tanga te ke kumi lewa ki ai he wawe taha. Nai kai te uhinga ko uhinga matala noa e wawe ne alu ana. Pena aku lea mai ki ai pantala mai e io kou ilo i pe. Ka inga. Nai talo e tupa ki tamasi ko ni. Na aku ilo i pe ne tamai. Nai wha aluange pe ki he ap ko mamamahi. I nuku alofa. Ko e api a pe autu i tawake. Wia ne whanau hen ko Luisa, Mona, Tek Whaiva, mo ina whanau. Pea tarangi lewa ki ai. Nai aluange ma peho tamai, o kore ka lilio ke mo ki vaini he tutuka e ako he whalaite. Pea nai whangofua pe he takoe ma whae ki alu ki ai. O ki kai ka mea whoo e alu amoheloa ke whamire en tamai. Pea tarangi lewa ki ai, e whai lewa mea koia. Pena e tangi au pita tō tāko e ni, pantara mai ea. E tonga, o ko ke hanga vete ange fo i whakapona, na e nofo hioku mafu. Pea mo e whakakaukau. Nā kua ngo i mo ui whainga tā ia, i he ksio atka te koe. Ka iai haku ahu, pea ka hau alisa. Ko tahine ia koe, koe lahi ia. Ko nohingoa ko Lisbeth, Helka, Vesinia, Molapau. Tupo se kona. Ko taranga ki ai. Mohe loa, o kui kai ke whahua lisa ia te koe. Nei te ke ai ke ai ha whanau, ai whangatu whawhine, e whahua nau whae. Ko koe, koe nau whae tangata. Tuko pēha lisa ia mo Viviana, ke nao atu o ngāohi koe. Kumi mai peho whahu totonu, ke hao whahu ia te koe. Ko whakamalo ke whamili e tamai a mohe loa, e nā wau mai o whakalangilangi ia i he whawhini. Ko whakamalo ke he urumotu a, he kou ilo pēa ea. Me no pele la sike, o ku hao mea e tamai a moheloa. O ku hao ia mea ai. Ko hingoa koe ne Tevita tua moheloa, ko hingoa e la sike. Neo o ku nofo i Amerika, ka kou ilo pēa ai whamili mo anga nau tuu. Ko kore whakamole mole heni, ki ha taha ule e vei hono loto, ki he tau mua o e pōni. Koe loto ia oku. Koe mea e okto tonu. Ko whangatehi nā, mo whangatuanga ane, koe mea ia na aku whakahino-hino, ki he whanau koe ni mo e Māori, mo mohe loa. I he taimea kei mo uiai. Tau whoki o whai e mea okto tonu. Pea kai te tau toi whai, hawhi hālaki. Mea ahoni o whai atu. Pena na e tānge tō tāko e ni. Taimi teki ai ke ilo e au kupuke. O wale pe ku telefoni ange. Pena e osmahino pe te ulele mai mo ku hoa, mo i whanga uhiki mo i mokapuna. Ke mao mai ki he Māori, ai ki ta ahine a hok tehina. Pe hei taimi kona aku ilo iai, o tokote whalemahaki, na i kai lewa ke toi tuku, pe toi iai hak uhinga Māori e ke unofo ai. Pe hei taimi kona aku maa waha tala, o kui whale mahaki, o ku ne whakautua e kansa. Nā ku tala reo kau koa, te tau au lewa wawe taha, te tau au tato couple days earlier, ke tau o spend time, mo mohe loa i whale mahaki, na ahoko hame aki ai. Taimi kona mau tau mai ai ki airporti, te ki ai ke mau o mai, na mau mise mau flight. Nā toton ke mau heni he a whalaite, o iwike ko osi. Ka nā e uhinga ke he ki i whinimotu a koini o kune ngāhia moheloane, tō mui mai ia, pana ne fua ea hia mā mani furipē. Nā mau tō mui mai, toton ke mau tau mahe a toa naki. Nā mau tōk tau mahe a monite ka mō tolu. Nā mau hanga tonu pēne na e lea ka mata, nā rangot ki airporti mo e whanau a Lilio, ke tarik mau tōko tange. Te mau alu pē, he ahoni pē, o sio ka moeloa, pē te mau tōk foki mai pē, i he fiafi, pule lulu pē koe tua pule lulu,
ki he mari ale i tū. E taimi kona mau nofa ha mau nofo anga i waka waka, na e toton ke mau check out ki mau toi apule lulu. Na talangi ke ku ongo uhiki, whakaloloa e tau nofo ha au he taha. Te tau toki alu he whiawhi tu apule lulu. Na kei te wongo i ko whia maari he aike u alu, o kisi kei tokoto a mohe loa i whalmaha. Taim kana mau tau mai ai ki heni, ne kai ke toe lea mohe loa, pen te ilo hataha. Ka nane whanongo pia nane ilo, ko awen ko tau mai. Aha sāpate, aha monit, aha sāpate, taimi kona e, i kai ke mau mai ai e waka, na e hawa ele noa, whanawhana kei lea pia mohe loa ia. Talangi ai, ko sista e ni o tō mui mai te nau tok tā mai moni te. Nai aha ka mohe loa talangi a ele noa, moe ne hoa ka ski. I'm gonna wait for my sister. Pea longo ai o au kene malolo. Ko kole wha mole mole heni. Ki ha taha o kula vea no loto, ko inga ko lea kou whai. Ka kou whee maa pia ke whakamaala ala. Ki ha loto o tāngi a heni, it's me. Ko auia, ko tutuni a aku. Ko kole whakamole mole ke he tau mu a. Ko mao ha o whalahi atu ka te koe. Ko whakamalo i ho o whietuku ho taimi. Ka ke mea mai ke whakalangilangi i. Asi tunga ane koe ni. E whakamahino ki o whanga sibling. Mo ilo koe whatongi a pe tau whangawhae koe tau. Ko tau tolu. O pule ke hea angahi aho pehenia. Koe aho ni oku eke ai. Ai whamili pia whakalangilangi ai ngai whamili e tau tamai. Pia tau whai ai mea au totonu ma o ai pe. Heu kia e lea wholwhola o whakatau atai na i ki tau tolu ehe mo oni always. Ko ofa lahi en ko whangatehina, whangatunga ane, whanau alilio, o nau i hen mo nau ngai whanau, ko maholoto honga ia au pito, ia ki mo tolu. O mo tu umai ke tawala whakataha, ke pou i ai ki whanau koe ni a moe loa, moe hoa, moe whangamokopuna. Pau tau umataha, i whewhua ake tau ngai kawenga, hei kai ke ai hataha, tene ongo i haongo sia. Ko mao hena o whalahi, hatu ka teki mo tolu. Si whamili eike o mohe loa, moe whamili kotoa, o tau walolo i he malmalu o i whale lo tuni. Tau whanongo ki he ngai tala, moe ngai popo ake a kau whaiwhikau, o kuhonga e ko tau loto. Ko e tenga o kulelei ma waipe. Ko e ngai konga kele ko ngangana kia tenga, ko me aia e haa me iai ai fua. Ko e kele lelei, kele makamaka, tala, pela ala kaka, e makatuunga mai hangai fua, te tau fia e ka hau. Ko mao ha o whalahen ka tik motol, o whalahe kia ski, ko uitou, ko ofa anga ia hokutuanga ane. Pea peke ne whanau, ko mao ha ofa, mo whaapa ka tik motol, hon kotoa, tua ofa atu. Malo. Ko whakamore atu. Ko rea ki miniti pe nima, ma aku pe mo tau ke te whaiwhikau koen, ke whai pe mo ha tau lotu. Ko whakamore atu, ke kai te whakaloloa. Ko kore ke ao ngā aki, ai whakatapu nai tataki aki tau tolu i he pia koen. Ka tā mo au, ka mai tau ke te koen i tene Moimoi. Ke whai ha tau whamiri mo tau kaunga whakapetai. Ke whiawhi maunga ku tau iai. Pia whakamore. Ai kai ngā lotu koe a Wesilana me tō tisi. Kai umai Wesilana tau ataina. O tonga e vai whanua Australia. Koe tau whai lotu eni. Ko matoe area ku tai e taimi. Te ma whakataha pe. I he whiawhini.
Kore atu ke tau hiwa mua i e himi koe ni, himi whange au. O ku whai fōfō nā ki pēa e pōre ai o toa. Koe fō mesteria talu mei mua i mua. O ku ne kofo aki ia ha au pa uri whau. Pea ne heka hea whā, mohara he peau. Nā ke pēa. Ai o tō, we po o me se tene, e a talo me mo a e mo. O ko me kofo, o po ore, Kune awe le rei kai tuku pe ai kobi. Ko tonu ku lusa pe kau kaua pe aloi. Ko tai wasi tai lotu e kai kātoanga ia. Papala fu ala salosi. Monofo fie kaia. Ka motu kiwa mai pehe wes whakaosi. E, oa nā tau whakaanga e ngā wea o tua. Oa e whai mamata pē kai whakatui mua. Koe mata hou e koe ne ai puronga. Ka aku mari pē. Asi ono fofonga. Wes whakaosi koe tufunga e o tua ko tau ngā hui en. Oku tuai a ngā wea ia koe ai ke fure rei. Oku haa whakakonga pē koe hui ke tau tui. Ko hono āronga pē, e hā kotoa mui. Hiwanga fulu mātaha o ngā sāme. Uraka we si pia mohono ua. Sāme hiwa taha. Rauata o wesi uraki pia moe ua. Ai au pehe no whakarea. Ko ia o ku nofo i he toi anga o Elioni. O ku mohe i he malu o sātai. Ko e ku lau e kia Sihova. Ko hoku hufanga ia. Mo hoku tari tau anga. Ko hoku o tua. Whalala anga. Ko rea tau hiwa he himi ko ni vesi pē taha. Ni mangia ua fulu e himi. Ni mau anoa. E ai hahu i he matapā teke iai pe teu iai. Whai o au he malolo anga teke iai pe teu iai. Whai o taka he kolo tapu. Ko i maapu o toko ai tau.
No fo o whakawhiao e ngau. Teke iai, peteu iai. Mata. Nga I whakatapu ko toa be ko muaki. Pe mei muani ka tape muaka e whainga maari koeni. Ho kato whakato atu. Ai whailotu o e he whiaf koeni. I muake o ho katu o whampe. E o whawhonga. Ai toenga e kautaki lo tonga ko toa be I Griffith. Kau mai Palestine o komiti tonga. E behe Palestine whanau e wātā koula. Whawhonga atu. I he ui tou. Kau mai si whanau. Ia moi whamiri. Ai mau pōpōaki whi kau ngā mamahi pa mō tōru. Rono tonga. Ai taimi whainga tā koeni. Io. Ai peau kaf. Ko hake homo lot whare. Pea kua fuhi ai. Ai kolo e kini. Ai ngahi potsias. Kau mai community. Tonga ka pehe whoki. Si whanau. Oi wātā koula he ngahi aho koeni. Toka e tangata ko tua mohe loa. E o ngā pito pe e ne puri. Pea mei he lotu whare oi wātā koula. Ko hui he koe tangata eni. Nā ne hanga o whakalata-latai pa ne hanga o whakaifo. Ai whiohi. Ai whanau I he pare oi wātā koula. He ngahi talanoa. Ka mai ngahi tuku hua na ane whai. E neo kone pūri. Tene pūri pa mehe wātā koula. Ka umooni bea rea tonga. E mapaki bea whā. Kei alaha hono tū a ngā. Kai ngā tape he pare wātā koula. Ka koe hui ka community tonga. Rea e pōpaki ofa pa mehe Palestine. E ka tangata na ane tū. Na ane whakatau katea. A ene ala o tatau hi ono ki whamiri. He whunga whakalotu koe ni na ane kau ai. Kai umaa community tonga. Te u ilonga, te aiong. A ene puri koe au ai mau ofalahi atu. Ski ka umaa si whanau. Umaa e whamiri hono kotoa pe. E mau pōpuaki ofa mo tala monu atu. Tue moake u whakatu. Ai pōpuaki ofa o e whiaf koenik. I he wholofola ko lau he whaiwhi kau. Ke whai aki ho tau whamiri tōku pia mo e tangata ko tua mo he loa he whiaf koeni. Ko ia unofo I he toi angau erioni. Ogu mohe I he malu sātai. Ko e kurau e kia sihowa. Ko ku hōwhanga ia moho ku tari tau anga. Ko hoku otua wharara anga. Sāme koini, pehe ko sāme koini, hiriani, hono langa koia e Moses. Ai tāpan kare I he loto toa wha. Pia ko taimina ane fua huai, ki he loto tāpan kare. Pia ko eni ai whahinga au sia. Pia mo ene tara loto nai whai he mea na ane au ki ai.
he taimina ne fuafua huai, hiri koia, hono langa koia, o e tāpan kare. Pene tālo toai koia ku nofo I he toi anga o Elioni. Ko toi anga o Elioni ku uhinga ia. Ai tala loto ku whai, koia ku ihe loto lotonga, peko in the presence of God, o e otua. Pea ku tala noa ai tala loto ku uhi, na kai ko hanga awe whaingo fua na whai e Mosese. Hono langa koia e tempare he na iai hono tutu uni. Na whai he otua ke teia, ai langa koia ko pau ke whai pa mo ngahi nau. Ke whakateunga ki ai tāpan kare. Pea koe osko ia, pena iongo ibe e Moses. Ai iongo sia, kohi, koe ngawe lahi kuolawa. Ka koe taimina e huai he loto tempare, ke tāpan kare. Na ane ongo ibe a tala loto ai. Koi aku nofo, I he toi anga o Elioni. Elioni ui ngai aki he otua tau potu. Oku mohe I he malu, o sātai, oku uhinga ia, I otua mafi. Pea ko tala loto ia aku whaik, pea ko tui koe whaloto lahi ku whai he whiaf koen. Ski ka mai ki whanau ka mai ulumotua, whahupa mo e whamiri he whiwhin. O ki kai te ai hanonga anga, pia ko hawhi e mari anga, o e whanonga ku tau whai he mama koeni, ka koe pau ke tau nofo ki he eiki. I he tau nofo ki he eiki, pia toki tala loto ai, a Moses, ko e ku laue ki a Sihova. Ko e ku laue ki a Sihova. Ko ia, a hoku tari tau anga. Ko ia, a hoku hufanga anga. Ko ia, a hoku otua whalala anga. Ski ka mai ki whanau. Ngai a honi me ngai whainga taa kehe. O ku kumi nonga pa mo fie maari e ai ka kai toko lahi he ngai a honi. Mo kumi nonga, ha mea ke nau nonga mo fie maari ai. O nau whakakau. Ko nonga mauia he paanga lahi. Ko nonga mauia he mawhai. Ko nonga pa mo fie maari e. E mauia I he ngahi koloa e mama koen. Au whaambege u whamanatu atu. Ai tala loto pa mo e mapu hoi kua whai. E he tangata e otua he whiaf koen. O ki kai toi ai ha hufanga anga. He taimi o e mamahiba mo e whainga taa. O ki kai toi ai ha tari tau anga. Ka ko Sihova. He koia pe ai otua whalala anga. Ko le mua ke whakatau. Ke ki lawe no be. He rea whakapapalangi. Ko uhi pe ko nau tolu tau kau whakataha. Kai mahino ai rea whakatonga. To Moheloa and Ski's children. And for those of you who does not really understand Tongan. Psalm 91 verse 1 and 2 is talking about rest in the shadow of the Almighty. Can mean in the presence of God. God is always surrounding us. He is everywhere to be with you and to protect you. The shelter is given to us, His believers, to protect us from storm of life, from enemy, and anything that can harm us, and we can rest in the shadow of God. God is the Most High. He is the Almighty God. Moses said, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust.
Yes, God deserves our trust and allegiance because he is dependable and trustworthy. As the Psalms put it, others may place their trust in their abilities, money, other earthly possession, power. But I just want to remind you all, God is sufficient security for us all in any situation or conditions of life. Apostle Paul had his health. He had experienced so many problems, even his health. He pleaded with the Lord to take it away. But the Most High, the Almighty God, said to him, my grace is sufficient for you. Ski, thou and your siblings, and the rest of the families and each and every one of here tonight. In time like this, God's grace is sufficient. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. God ke daulot. Tua mafi koe mautamai funga ni alo ofa hoa fia. Koe moni koe erioni koe. Ko sa tai koe. Koe tui koe ngahi tui koe eiki koe ngahi eiki. O kuau ni wa hoa fia he mea hono kotoa be. Pea kuke kei tāwhataha hōpureba mo tōtoni. Te koe mea kotoa be, koe mea ia nai whakatopu e hoa fia. Tala he whola koe ahau koe pehe mai ai, hako ātama whoki mai. O ki kai apito hatahea tene toi mawhai. Ke taofi, ai tōtoni au whakatoku a hoa fia. Mau whakamalo atu ko hui be, koho mau se wāni dilelei. Si Tevita tua moheloa, Loseli. Nā lauai e monu, o ski ka mai ki whanau muhu nau lot whare. Ma lotu o hui, un motu āngau mai kahu ka mai, toi nau e whami u ma tōtu kai. U ma kau whataa hon, tu mua ke ka koni mai, tu ke mawira ka mau whunangai, ka iaha tahai e mou e tutupu. Sūne o leira, o kau ke ai o kau āngu mau taipi hei, e mau āpi ai o mau whunangai he mau kwe. Tu mua ke mau e ngau e au aki, ai whila mari o mo ui. Mangi wena e ngau e au aki, e Tevita tua moheloa. Tu ke mau kumi ki ho afio. Ke mau pilo, ko koe a hufanga anga, ko koe ia tankauanga io, ko koe ai o tua whananga. Tu ke mau e kumi ko mau i ui ate e honga fiona, ko mau o tua, ko mau whamu ui. Tai koroa iau e mau mui. Mau o tātou manatuai. Toi mai ngai tanungi au kōni ma ngā pongu gina. Wai hea kai fulawa. Si mwero ai kua mau rot. Kau lo e alomari o. Wai ukua e mea kotoa pia. Tere piri mai whena tāna o ma. Mau roto manatuai tō kau se mani. Nau whai au o kai hea ka whao se fulawa. Si mwero ai pongu gina. Kau e nau tō reo kua. Ka tāki no me kuranga whai. Nongai whaos. Hega si kurau, Tevita, mohelo ai ko, ngau lotuia, e te afueni, e kātia te mea kota mea mo mautoro kota te. Maua ki mautoro, te ui, mea ngā ki mautoro a kowe, e lai langi a te afion, he mau mokui. Lotu mo ingo mau pai, nua rea si sukaisi ko alo, mau wha mokui. Tēnei, kore a te nau rengi tima whaoste. Tau isia mua, kuna ke koe ni au isio a ngei ana. O no koe ka kai, o nau hiki me maa ka koe ni. Ka koe ka kai, na nau whakahau sia, i he tui ke e kosi sukai. Koe ke au hia te, o na me te ku, ata au ita kai ni. O sei pena e pare ame te konga mai ko hongu furu, o hongu hongu furu e. E tau hia te hiki, ka ni ma ngea whangu furu e. Ni ma whanua, e ke uwhasi o mai, e tau maro o. Hawa kuhelami, fe, na loko.
aina Griffith. Ko ngā ngā tō. Ko kāsi ki ngā lelei ngā au. Ngā whare. Tete hui. Ka haa mea ngā tō ka. For this we honor Tevita. We as a family are proud of his history. What he has done for the community. What he has done for people. Let this be a lesson to his kids and his grandkids. Moving forward, what Tevita has shown us what we should do as servants. And again, how do we honor this? By continuing his memory. Whakamalawahi at whakakau. Wakore at whakakau. Āmu whok. Ka hoko atu mahokofa. Ki tawhi kakau katoa pe. Whakamalawahi. May we go, may we whakau kaya. Kua whaka. Wakore at kaya. Ka hiki te ni. Kai whairotu e te kau. E koske ko eko ko si. E sima e luka. E mau si mawahi me hende tātaha. E kuka whanamaari i nā tō te roa atu te koe te karo.
Amen.